Mul diagnoositi ärevushäire ja depressioon kuskil 12. klassi alguse poole pigem või kuskil no, natuke oli möödas algusest, aga siis kui kõige suurem see koormus peale tuli ja siis ma hakkasingi sellega endale vaikselt seal nagu auku kaevama. Ja kaevasin nii kaua, kuni sain aru, et okei, nüüd on midagi valesti. Ma tunnen, et ma olen kurvameelne tihti. Ma tunnen, et ma veedan hästi palju aega kodus, aga kodus mul on ka ebamugav olla. Aga ühel hetkel lihtsalt kadus see energia ära. Kui asi päris tõsiseks läks, oli ikkagi näha, et Anette oli täitsa väsinud kogu aeg. Ta jaksanud palju seda asju teha ja oligi nagu noh, selline, kus noh, inimene ei jaksa kodust välja tulla, ütleb, et ma ei viitsi või midagi sellist, mis on täiesti nagu, normaalne asi, mida loomulikult öelda, aga kui see juhtub nii pidevalt, siis oli väga aru saada ja põhiline oli ikkagi see, et ma tundsin nagu mingisugust kaugust ka selles meie vahel, et ei olnud nagu päris ausalt asjad räägitud ja ei olnud päris aus vastus küsimusele, kuidas läheb. Ma arvan, et inimesena, kes ei ole selles olukorras olnud, et sul on lihtsalt, ongi must masendus. On päevad, kus sa tunned kõike negatiivsed ja on päevad, kus sa ei tunne mitte midagi. On see, et tekivad sellised, noh, soovid ennast vigastada. Kui nagu probleem läks päriselt nii tõsiseks, et Anette ütles mulle, tunnistas mulle ka, et ta on endale viga teinud, siis loomulikult oli see, et nagu kohe otsisin, kas ta ise tahab abi. Ja oli selge, et tema selles olukorras juba sai tunnistada, et noh, ta vajab abi, ta ei saa sellega ise hakkama ja mina ka ei saa selle olukorraga hakkama. Nii et sellest ma olin väga tänulik, et meil vähemalt selles suhtes nii-öelda kaine mõistuse ajal päeval, kui oli väljas ilus ilm ja me saime sellest normaalselt rääkida, siis me saime plaani paika pandud, kuidas ta läheb haiglasse ja ma sain ta vanematega nagu sellest rääkida, et ise rääkis ka oma vanematega sellest ja... Noh, sellest, et kui inimene üksi olles endale liiga teeb, siis selles olukorras ei ole mitte mingit muud teed kui sekkuda. Ja siis see kõik veeres nii hooga, et märkamatult olin ma jõudnud punkti, kus suitsiid tundus loogiline asja, mis teha võtta. Kui olukord on tõsine ja inimene teeb endale liiga, siis ei ole midagi muud teha kui sekkuda. Ja ega alati ei pea olema, seal ei ole mingit ühte õiget lahendust, mida teha lihtsalt. Ja kui ei ole mingit tuttavaid, kes saavad minna juurde, siis ma olin täiesti valmis ka põhjistuma politseisse ja kiirabisse, sellepärast, et noh, nad on ikkagi professionaalid. Ja kindlasti tohi ka elada mõttega, et nagu, kõik on sõbra vastutada. Ei ole kindlasti, aga ma arvan, et tegelikult on abi andmine palju lihtsam, kui nagu võib tunduda. Ma arvan, et lõppude lõpuks mitte ükski asja ei olnud raskem, kui teha see esimene samm, et sa küsid abi ja ütled, et nüüd kutid on kriis ja nüüd on vaja midagi ette võtta. Ma ei suuda olla tänulikum praeguses hetkes selle peale, et need samud astuti. Et sa võtsid selle julguse, kui mul polnud julgust öelda sulle jah. Et sina tegid need otsused siis, kui mina ei suutnud ratsionaalselt enam otsustada, mida ma saan enda jaoks ära teha. Seega see nagu negatiivne emotsioon, mis sa saad sellest, et keegi just kui tegi sinu selja taga midagi, kunagi ei kaalu üles seda emotsiooni, kus sa oled nii siiralt tänulik ja õnnelik, et ta seda tegi, sest et võibolla kus sa oled tema pärast elus. Rääkida vanematele, kas rääkida koolipsühholoogile või rääkida lihtsalt kas või klassijuhatajale. On nii palju lihtsam ligipääs ressurssidele, sellepärast, et lahendused nagu võivad tunduda nii kaugel. Isegi nagu aitava sõbrane, kes peaks põhimõtteliselt olema ju see ratsionaalne tugi seal juures. Ma võin öelda, et nagu sellest, et asi saaks korda tundub mägede taga. Kuni täpselt on olemas see, et mingisugune täiskasvanud professionaal tuleb ja ütleb sulle, et jah, ei, no see on täiesti lahendatav probleem, mis tundub nagu uskumatult, aga siis kuidagi saab see probleem päriselt veeretatud kätesse, mis oskavad sellega tegeleda. Ja võt, see on päris kergendus. Ja see on see hetk, kus tead, et no, olukord saab paremaks minna küll. Märgates sõbra tõsist muret, peab sellest rääkima mõne usaldusväärse täiskasvanuga. See võib olla näiteks keegi, kelleks sa tunned ennast mugavalt, kes saaks aidata ja keda sa usaldad.
näiteks lapsevanemad, õpetajad või mõni treener. Tihti kardetakse, et kui sõbra murest rääkida, saab sõber vihaseks ja esialgu see võibki nii olla. Tegelikult aga inimesed on hiljem õnnelikud, et oli keegi, kes hoolis piisavalt, et aidata abini. See pole hea. See on? Ma olen Saara pärast mures. Ma tegin valesti. Ta ei ole päris tema ise. Mis mõttes? Sõbranna tantsutrennis küsis, et miks ta viimasel ajal kogu aeg puudub. Ja et isegi kui ta kohal käib, siis ta on väga eemal olev. No sellised need loome inimesed ongi. Jah, aga see aasta osaleme me koolitantsul ja ta sai tantsus peaosa. Kuidas ta lihtsalt ei ilmu proovidesse? Pealegi, ta ei ole tahtnud meiega enam üldse aega veeta. Jah, muidugi. Sest nende inimestega, kes ei taha meiega koos olla, peab midagi väga tõsist viga olema. No, ma ei tea. Ta pani just mingi väga kahtlase pealkirja ka üles. Umbes, et mitte millalgi ei ole mõtet. Ja ma olen talle nädala aega kirjutanud ja ta vastas alles nüüd. Ja siis? Ta kirjutas midagi, et varsti sa ei pea enam minu pärast muretsema. No. Ma olen mõelnud selle sarja peale, kus üks noor enesetapu tegi ja kuidas alati mingid ohumärgid, aga sa ei teadusta neid enne, kui on liiga hilja. Okei, kui ta oleks päriselt öelnud midagi enesetapu kohta, oleks ma sama mures kui sina. Aga praegu sa liialdad. Arvad? Jah. Äkki ta lihtsalt ei taha, et sa tema pärast muretsed. Ta tõenäoliselt räägib teistega või tal on tantsimisest kopp ees. Sa peaksid kaks korda mõtlema enne, kui sa psühholoogile teatama lähed. Kas sa arvad, et ma reageerin üle? Jah, sa reageerid üle. Ma ei tea. Võibolla sul on õigus. Ma kirjutan talle õhtul ja küsin, kuidas ta läheb. Ja ma jätan psühholoogi praegu siit siis välja. Tead, ma ikkagi lähen ja ütlen. Parem karta kui kahetseda. Räägin tantsutrennist puudumisest ja sellest, mis sullegi. Ja lasta vaatab siis, mis edasi teha. See ei meeldi Saarale. Ma tean, et mulle ei meeldiks. Meeldi või mitte? Ma teeksin sulle sama. Jah, võibolla ma liialdasin järeldustega. Võibolla ma oleks pidanud oma asjadega tegelema. Aga no ma ei olnud valmis sellist riski võtma. Ma istusin ja ootasin psühholoogi ukse taga, et saaksin Saaraga rääkida, talle seletada, miks psühholoog temaga rääkida tahab. Kevinil oli õigus. Talle ikka üldse ei meeldinud see. Ta ütles, et ma reetsin meie sõpruse ja sekkusin tema eraellu. Ta ei hoidunud ennast üldse tagasi. Ma olin rahulikuks ja ütlesin talle, et olen tema pärast mures ja hoolin temast väga. Ma ütlesin talle, et ootan teda väljas, et võime rääkida, kui ta soovib, või siis mitte. See ei tema otsustada. Tere, Saara. Istu, palun. Tead, ma nägin sind eelmisel aastal ühes lavastuses tantsimas ja minu meelest sa said väga hästi hakkama. Aitäh. Aga ma tean, et ma ei ole siin selle pärast. Sul on õigus. Ma arvan, et sa tead, et mõned su sõbrad on sinu pärast väga mures. Sofia rääkis. Mis sa arvad, miks nad mures on? Ma ei tea. Ta ütles, et kuna ma enam proovides ei käi ja tema sõnumitele ei vasta ja enam nendega väljas ei käi. Mingid sellised asjad. Mingid sellised asjad ongi tavaliselt märguandeks, et sul on raskusi, millega sul on üksinda väga keeruline hakkama saada. Erinevatel õpilastel on väga erinevad mured ja selle jaoks mina siin koolis olengi. Saara Sofia mainis mulle ka ühte sõnumit, mis pani teda väga muretsema. Ma tean, jah. Kui sa oled valmis, siis ma tahaksin sinuga sellel teemal veel rääkida.
ja tea, et sa ei ole üksinda ja mina olen siin selleks, et sind aidata. Nii siis, kas me võime rääkida? Jah. Väga hea.